Ahojte, pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA. My máme 10 dní do nášho eventu, ktorý bude už 26.9. v Golpas Arene v Bratislave. Turnaj bude budúci týždeň piatok, takže určite verím, že ho nezmeškáte. Vidím, že Vašek sa už pripojil, tak mu idem poslať turnaju a opýtame sa ho na tom, ako mu ide príprava. Vašek, ja som ti už poslal. Wow, Kokso, ty si dneska rýchly. Čau, víkam tady na tebe. Super, som nečakal, ani som svoj úvodný monológ nestihol dať, aký si bol rýchly, super. Vašek, povedz mi, kde sa nachádzaš momentálne? Tak jsem v Praze na už takovém, jak říkáš, máme 10 dní do zápasu, takže před přípravném kempu, kde jsem s hlavním trenérem Viktorem Petrlíkem prostě a ladíme techniku. Super. No a povedz mi, ako prebiehala táto tvoja príprava a ako sa cítiš 10 dní pred zápasom? Tak cítím se super, ještě z tréninku jsem rozbitej, prostě makáme stále naplno. Takže ještě mi čeká dost hustých 10 dní. Ako bude vyzerať tvoj 10 dní? Ja viem teda, že začínaš robiť pomaly váhu, tak povedz nám, že ako to ide s váhou a ako budú vyzerať teraz týchto posledných 10 dní tvojich. Tak nebudem si nic nalhávat, váha bude taky dost těžká, 7-8 kg, není prdel prostě. Na vodě třeba budu dělat takových 5. Takže tak. Ale čím více si prostě projdu peklem v té váze nebo takhle, tak pak jsem v tom zápase i lepší. Se mi zdá poslední dobou. Super. No, my sme ťa ohlasili teda aj na ďalší turnaj v Košiciach, kde sme teda, máme už pre teba supera, ale sme sa dohodli s tvojím tímom, že so superom ťa budeme obťažovať až po tomto zápase. A v Košiciach by si mal ísť teda do 67 kg, takže ako to bude vyzerať po tomto tvojom zápase? Hneď začneš makať ďalej, alebo si tam dáš chvíľku pauzu? No, chtěl bych, dej Bůh, prostě mít zápasy každý měsíc, klidně každé 2 měsíce, ale jak víme prostě, že s tou rukou je vždycky po nějakém tom zápase problém, že se mi nechce na tu operaci, to snad všichni víme. Ale uvidíme prostě, jaká bude cesta, jestli třeba někdy půjdu na tu operaci, přece jen rekonvalescence by byla maximálně 3 měsíce. Takže myslím, že by se to dalo přežít. Povedz mi, že ako to máš teraz s tou rukou? Či ju cítiš, alebo či to je OK? Je to OK, ale musím si dávat pozor na to prostě, jak bouchám. Nemůžu prostě, jak je to u mě zvykem tam přijít a šlehat to ty ruce. Prostě musím si dát pozor na tu levou ruku, jak ji tam dám nebo kde přesně praštím. Nemůžu si dovolit zbytečně bouchat do lokte. Okay. No, my sme teraz boli natáčať, ja som sa vrátil 2 dní dozadu, my sme boli natáčať tvojho supera, boli sme teda v jeho meste Čerinole, kde sme sa dozvedeli vlastne, že jeho mesto je jedno z najnebezpečnejších miest v Taliansku. Sa tam stala taká srandička, že vlastne, jak sme odchádzali odtiaľ, Mirek, čau. Tak pár hodín na to prepadli na diaľnici so samopalom auto a vyhodili šoféra a zobrali mu auto, takže naozaj to Čerinole je ešte trošku jak z 90 rokov. No ale Angelo sa teda na teba veľmi dobre pripravuje, on si veľmi verí a tvrdil teda, že si myslí, že bude určite tvojim najsilnejším superom v tvojej kariére. Tak čo si o tom myslíš ty? Bude tvojim najsilnejším superom? Nebude. Ako to dopadne? Tak já, můj tým prostě věříme, že bych ho tam na něco mohl chytnout. My teraz budeme dávať vonku aj video, že to nevyšlo vonku a Angelo povedal, že on vyhrá v 2. alebo 3. kole na KO. Tak čo by si mu na to odkázal? Že se mnou si nebude moc dovolit to, co s tím jeho předchozím, nebo nevím, jestli to byl jeho předchozí soupeř, ten Anas, ale až on to sám cítí v tom zápase prostě, že a pak pochopí, proč ty zápasy se mnou vypadají, nebo já mám ty zápasy takové lehké, že ke mně nebude tak blízko chodit prostě, nenechám ho. OK. Videl som teraz na sociálnych sieťach, že ťa vyzval ďalší MMA zápasník do zápasu. Čo na to hovoríš?
Na co? Na Paradisera? Uh-huh. A co ti mám říct k tomu? Chceš to udělat aféru? Záleží to Ne, na tak mě. ja sa iba pýtam. Takže Ne, prečo ťa stále vyzývajú MMA zápasníci, že aký máš na to názor? kokos, Začalo je to to asi krolom, trapné, nie? protože je to trapné, protože je to pravda prostě s tím Buchingerem. Že když si dáš do ChatGPT podle umělé inteligence, tak tam úplně někde jinde, když se ptáš na ty úspěchy. Víš, že já to nemám za zle a tam, že někde zápasil s McGregorem, že prohrál tyka úplně vole, tak já bych se styděl za to, že to celý národ ví. A on se tím chlubí. Tak on sa asi chváli tým, že s ním zápasil, nie s tým, že prehral, ale chápem tvoj postoj. A čo hovoríš na Kejtu a na jeho nástup do UFCčka? Fú, a velká škoda, velká škoda, protože je to nadějný zápasník, ale dej Bůh, aspoň třeba bude jednou ten zápas se mnou. Že to konečně dořešíte s Ondřejem. To si moc nemyslím. Ondro sa vyjadril, že o 3 roky už nebudeš mať žiadnu hodnotu. Že si budeš jak veterán, vieš. Jako dobrý špekulant. Áno, áno, on už povedal veľa Si to vecí. jako, fakt víš, co má velké zkušenosti a takhle, jako co jiného k tomu mohu říct. Víš, jak každý Nič, máme nič. nějaké názory. Presne tak. Dobre, poďme sa ešte porozprávať o tej tvojej váhe. Zaujímavé to naozaj, lebo v tých Košiciach sme to ohlasili, že to bude do 67 kg. Tak zvládneš to? Mal by to byť titulový zápas o tej 67, si o ten titul práve prišiel takto pred rokom v Žiline, keď si tú váhu nespravil. Tak aký bude tvoj kľúč k tomu spraviť znova tú váhu a vrátiť sa do tej tvojej váhy? Wow, uvidíme, to už chceš po mně celkem moc, abych si dělal starosti teď před zápasem. Ale já doufám, že tu 67 dám a že v ní prostě budu zase lítat. Okay. Trénoval si teraz dosť dlho, si bol v Bratislave, trénoval si hlavne vo FE, tak povedz mi, že čo ti to dalo? Čau všem, vidím, že tady všichni fanoušci, tak zdravím všechny. A ještě jednou Boris. Že si trénoval teraz skoro mesiac v Bratislave vo FE? Hodně to je kempu. 2,5 měsíce jsem asi v kempu, prostě Bratislava a Praha. Bylo to dost osobní tenhle kemp, prostě musel jsem se zavřít, zmizet od všeho a prostě dát fakt něco udělat jiného prostě s tou přípravou, abych šel nahoru, protože přece jen všichni mě chcou vidět v té nejlepší formě v ringu. A taky prostě chci využít všechen můj potenciál, aby to bylo 100% a pak si myslím, že klidně můžu zápasit, nebo už zápasím se světovou třídou, ale že prostě můžu všechny porážet. Takže dej Bůh, po tomhle zápase bude všechno v pořádku a já budu pokračovat v přípravě naplno. Chcel by si ísť do toho Tajska? Nie po zápase? Samozřejmě, že půjdeme do Tajska spolu, ne? OK. Prídeme ťa tam natočiť. Yes. Dobre, Vašek, ja ťa nebudem dneska dlho zdržovať, lebo viem, že si mal náročný deň a viem, že ráno máš zajtra zase ďalší tréning. Tak Jasné. ešte možno by si mohol niečo odkázať svojim fanúšikom, ktorí sa tešia na tento tvoj zápas a povedať nám ešte, že či budeš sa pripravovať naďalej v Prahe, alebo či sa vrátiš do Ostravy, že ako to bude ešte teraz ku koncu vyzerať. No, budu prostě v Praze. Idem si, že vyzeráš jak Usama Bin Laden. Toto si idem ten... dobrý komentík. No, chtěl bych být taky diktátor prostě, víš? V ringu prostě. Měl být takovej. No, prostě budu v Praze teďka, mám tady hlavního headcoache Viktora Petrlíka prostě z Lanajivu, který se mi věnoval už od 16 let, ale já jsem se tu teďka 2 roky neobjevil. A teď zrovna 2 týdny před zápasem jsem za ním přišel, že bych chtěl prostě, aby byl můj headcoach. Že si myslím, že mi dost pomůže ještě prostě v té cestě být nejlepším. Taky, že spolupracuje s Čingizem Alazovem, s takovými Bělorusy, takže je to fakt velká škola. Super. Záleží taky na té mojí disciplíně. Ale vidím, že tady je celkem dost lidí, hodně fanoušků, takže tohle mě pohání dál.
Čo ťa viacej poháňa, to keď ťa niekto chváli, alebo to, keď máš tých svojich hejterov aj? Je mi to jedno, vždycky si to vemu potom prostě poslem. Vždy. Ja som si doteraz nikdy tu nečítal tie komenty, ale Kristus je cesta, je tiež silná. Jesus is the king. Takže celkom si I to tu told pamätám. you. Jesus is the king. No, ešte môžete, keď ste tu, dať nejakú otázku Váškovi, na ktorú môže zodpovedať, ale nevidím tu zatiaľ žiadne nejaké otázky. A všetci ti držia palce, všetci sa ťa pýtajú na tú ruku. Sleduju to. Díky moc za podporu lidí. Dobre, super Vašek, takže my sa uvidíme budúci týždeň v Bratislave. Všetkých vás chceme pozvať na tento event, ktorý bude už 26.9. Go Pass Arene v Bratislave. Ja si teda osobne myslím, že to bude jeden z tvojich najťažších superov, keďže sme tam naozaj s ním strávili 3-4 dní, videli sme tu jeho prípravu, rozprávali sme sa s jeho sparring partnermi, s jeho tímom a coachom a tak ďalej. Takže viem, že tu prípravu ty si teraz nepodcenil, že si makal, takže verím tomu, že predvedete jeden z najlepších zápasov v RFA, ktorý kedy bol. Takže verím, že to tak dopadne. No a píšu tu všetci, že budeš mať 35-0, tak tebe samozrejme ako našej najväčšej hviezde prajem, aby sa ti to podarilo, aby si to stále udržal a zostal neporazený. Po tomto turnaji ohlasíme, teda pokiaľ sa všetko dobre dopadne, pokiaľ ti ruka vydrží, tak jedného supera na tie Košice. Iba tak poviem, že je to super, ktorý je vo One FC, takže je tam aktívny, má tam veľmi kladné skóre, takže bude to zase pre teba veľká výzva. Takže tentokrát po Bratislave, keď vyhráš, tak oslavovať určite dlho nebudeš môcť. Budeš sa musieť pripravovať ďalej. No a ako sledovať tento event? Môžete ho sledovať prostredníctvom našej platformy www.riosport.tv. Do štvrtka budúceho týždňa si viete zakúpiť PPVčko ešte so zľavou za 9,90. Následne počas eventu to bude za 11,90. No a zo Slovenska môžete pozerať tento event aj na Vojo. Takže Vášek, tvoje posledné slova superovi a divákom. Boris, a spíše tobě bych chtěl prostě poděkovat za to úsilí, co do toho Môžeš dáváte, ty. jo. A prostě, já nevím, spíše ty řekni, co s tím Kejtou, co si myslíš, jestli to někdy bude nebo ne? Ja neviem, tak Mě to taky zajímá, prostě zajímá to mé fanoušky, tak mě taky víc, co. od nás ponuku jeho manažer má, takže ja som videl aj, aké dostali iné ponuky aj z iných organizácií na iné zápasy, takže je to stále na ňom. Ja som povedal, že čo sa týka financií, tak na tom by tento zápas určite nepadol. Myslím si, že by ste si zaslúžili za neho dostať čo najlepšie peniaze, pretože určite by to chceli všetci vidieť. No a čo sa týka Ronnieho Paradisera, tak aj tomu môžem dať takúto kľudne ponuku, že pokiaľ by chcel mať s tebou zápas a Octagon ho pustí, tak kľudne môžeme niečo vymyslieť. A myslím si, že ty by si išiel aj o to, že kto vyhra, zoberie veľký honorár, nie? Samozřejmě, ale jako tenhle Rony, já nevím, co by tam chtěl se mnou dělat, prosím tě. No postoji neviem ani ja, ale kľudne, keď by si dokázal spraviť Ale jako výnimku alebo niečo, včera tak jsem to viděl tu výzvu a jako těší mě to prostě. Jsem rád, že takový prostě kluci, že to mám celkem lehké prostě, když vydělat prachy. že už to jenom chytit za správné ruce. presne tak. Prostě, víš, takže let's go, pojďme do toho a snad někdy to bude i s tím Kejtou. Tak, teraz sa čakajú dva zápasy v tento rok, takže držím ti palce, aby to dopadlo, hlavne aby ti vydržala tá disciplína, ktorú máš teraz od toho posledného zápasu a verím, že sa uvidíme v Bratislave v tvojej plnej forme. Yes. Vášek. Hezký večer přeju všem a vidíme Čau. se na Fight Arena. Které číslo? 24. RFA 24. Ja, RFA 24. 26.9. Presne tak. Vášek, čau, drž sa. Počkej, tady někdo jen ještě něco. Ne. Kľudne si poodpovedaj. Jo, tady, že Radek Štádler dobře napsal celkem, že mě vyzývají, že a v tom zápase ani nechcou prohrát. No, že ani nechcou vyhrát a přesně, to jsou tíhle debilové, co prostě jdou do toho zápasu si do toho zkusit, víš, ale prostě
34-0. Kdo tady má z tady těch všech 34-0? A nikdo. Nikdo. Ani to nikdo nikdy mít nebude. Tak pojďme si to potvrdit teď. Držím ti palce. Víkez. Zatím Vášek, čau. Tak, to bola dnešná liveka s Váškom Sivákom. Ja som rád, že ste to sledovali v takom veľkom počte. Vidíme sa už budúci týždeň v Bratislave. Posledné lístky nájdete v sieti predpredaj.sk. VIP stoly už máme komplet vypredané, VIP lístkov máme tuším ešte nejakých 70 alebo 80 kusov, takže neváhajte a kúpte si to ešte čo najskôr, aby vám zostali. No a potom následujú ďalšie turnaje, ktorý bude v Žiline a posledný turnaj tohto roka Bratislava. Posledný turnaj tohto roka bude v Košiciach 15.11., kde uvidíte tiež Vaška, ktorý tam pôjde titulom v zápase do 67 kg, naozaj so skvelým superom, ale ešte teda nepredbiehajme, verím tomu, že Vašek spraví super zápas aj v Bratislave a hlavne, aby mu tá ruka vydržala. No a vidíme sa teda budúci týždeň piatok v Bratislave. Čaute všetci.